Hello, Naga Business and Solution. Ami khan tu solution apni khan ke ekta mati, ekdam residential plot Lotovi Bazar la next te, etu osor te dia ase dei. Etu tu residential upland ase, ekdam sabi toh agriculture land. Ete 2 bigha mati ase, 2 bigha bi bikai dibo, hoile bi 1 bigha la advertise kuribo etiya. To 1 bigha te, etu 1 bigha bikabo de etu de. To jete poisa thakile 2 bigha bi loi lebi, hoile bi etu specially moi 1 bigha la advertise kuribo. 14,400 square feet de. To square feet te 110 rupees pa apni khan ke dibo. Slightly negotiable. Upland ase, eku mati fill up kuribo nalage. Electricity bi ase. Ete mia ghor te bi electricity ase. To 110 rupees kurise koile tu na, ete 1 bigha mati dibo. Ephale olop 110 nishina jabo pare de. Hoile bi ephale 1 bigha ulai le bi eni kunba jaga te tu 120, 120 thake na. Ephale 130 jabo pare, 130, 40 jabo pare. Kina time te olop bhal pa measurement kuri na apni khan ke etu rectangle hisab te, box hisab te di dibo apni khan ke. Charta side te na. To 110 rupees pa apni khan ke dibo. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Apni khan ke etu Lotovi village te ase de. Etu bazar pra olop osor te ase. Bazar la next te kobi. Exactly next tu nohoi, hoile bi bazar la osor te ase na. Just 1 minute, 1 minute drive bi nohoi. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. To 110 rupees kurisile tu 15,84,000 rupees olai. 15,84,000 rupees. To upland mati ase de etu. Ekdom. To apni khan kina time te etia fresh rasta. Etia pra cutting kuri kena di dibo. Etu jungle khan, kol ghas khan sob hatai dibo. Tinka kurna 1 bigha mati de. 100 by 100 bi nohoi, direct 1 bigha lobo lage de ase. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Lotovi village te ase de. Four lane pra ephale ahibole iman dur bi nohoi. 15,84,000 rupees olai 1 bigha te na. To 1 bigha tu 14,400 olai na. To 15,84,000. To rasta tu etia pra olabo. Electricity bi ahi kena ase de. Pani khan bi etu area te tu bishi bhal ase. Lotovi la bazar te etia ase, osor te ase. Etu jungle kati dile tu bazar punchi jaise. Etu ase de etu rasta tu etia pra ahibo. Sak kuri kena etia pra ahibo. Enka kurina direct kati kena dibo. To residential plot ase na. To apni khan interested thakile tu ami khan ke contact kuribi. Etu tu Niuland district under te hai. Aru four lane pra etia hai bole around just say 2.5 kilometer nohole 3 kilometer la bitor te hobo. Etu four lane pra Lotovi bosti te hai bole na. Duita ase mati tu. To etu kol ghas par kurile tate pra kati kena dibo. To 1 bigha mati apni khan interested thakile to ami khan ke contact kuribi. Kina din te kagos khan thik thak banai kena apni khan ke dibo. Eku disturb nahobo, future te bi garbar sarbar nahobo. Apni khan kinibi shanti pare pare relax mode pra na. Etu jabra khan bhal pra dawai mar dibi, nohole tu JCB mar kena pura jungle sapha kuri kena na. Ghor residential etu khan nishina banai kena bohibi. Manu khan tu jungle jungle te bi ghor banai kena ase, etu tu residential plot ase. Yate bi sob ghor ghor khan ase. Hoile bi ekdom main bosti te nohoi, olop bazar phale ase na. To ekdom fresh mati hai, ekdom fertile by fertile. Aram para relax mode para bohibole paribo. Ase to has khan bi eman bhal ase. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Etu nishina alag alag budget sabo le ami khan ke contact kuribi. Mati khan tu bishi ase na. To genuine genuine mati khan pabo. Etu tu kina din te kagos ki ki ase sob banai kena di dibo pata bi na. To apni khan interested thakile tu ami khan ke contact kuribi. Genuine mati, genuine mati aro genuine jaga aro ekdom fresh mati, 1 bigha mati na. To 14,400 ulai 1 bigha tu. 15,84,000 rupees ulai. Rupees 15,84,000 rupees ulai de. To ami khan ke hesitate nokori kena call kuribi, dekhai dibo, poson hole tu loi lobi de, etu ase. Lobole naparle bi eni sai thakiba ami khan la YouTube channel te na. To apni khan mati khan la value idea khan jani jabo. Aro ajikali tu mati ekdom junun junun pabole sob jaga tu napai na. To etu nishina junun junun aro ami khan dali thakibo. Kinibole naparle bi eni sai thakibi, prarthana kuri thakibi, Isor rasta khulibo aro ekdin tu kinibole paribo. To etu ase de. Thank you so much. Hodai apni khan morom kore, support kore, share kore, like kore, aro sai thakibi de. Naga Business and Solution. Lotovi village te de 1 bigha.